Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile Muzirom bái, kiyal goijjó incállah. Goto hali añára ziyán foijjí, añára cúndor foijjí dé, yián gorí faijjum dé beci asan. Exercise sóde gorá foribó dé hamoré hodiriya. Look, so, at the picture, sóbi gunor ikká, and write, baade lekó, the sentence, sentence unoré, in your exercise book, onorár exercise goródde boir mazé, filling, fura goró, in the blanks, háli zagare, with the missing words, añzi giyé dé word ókkol loiyóre. Ede háli zaga asé dé, ene añzi giyé dé word loi fura goittó hoódde. Age yiánore cúndor só saiya, só gola di yiánore beggúnottú cúndor sá foribó. One hoóde ek, two hoóde dui, three hoóde tin, four hoóde sair, endilla asé. Five hoóde fañs, six hoóde só, seven hoóde háñt, eight hoóde añctho, nine hoóde no, 10 hoóde 10. Tóile ede óilde uggúa añcá, ehón ek nombor dekón niya, duck hoóde añc, one duck, uggúa añc. Ducks hoóde añc ókkol, ahérottú s diyé mottor ki ói giyé goi? Añc beci ói giyé goi. Two ducks, duwá añc. Tóile yián óilde tinnán cifa. Yián diyum dé three. Honó three hoilé foijjí dé eriya. E three ba T H R double E three ba diyum. Baade sheep yián lekí diyum. Yián lekkúm dé three, yián lekkúm dé sheep. Tóile hoilé óibo three sheeps, tinnán sheep. Yián lekkúm dé four, añára uottú four óibo, buzí dé four, e sair nombor ibá eriya. Four ibá lekíyum. Four, ekúttu lekíyum, baade word ibá yián lekí diyum. Four plates, sairgán plate, buijjó né? Baade yián lekíyum dé fañs nombor, ema five lekíyum, uore foijjí añára. Five lekíyum, baade animals yián lekí diyum. Tóile five animals, fañssúa januar. Tóile ema lekí diyum six, S I X, six, baade baskets lekí diyum. Six baskets, sówa dhula. Baade yián lekíyum, seven lekíyum, puts mani gora. Tóile ema seven, ema puts, seven puts, sáñtto decci. Yián lekíyum dé eight birds, ekúttu dari yián lekí diyum. Eight birds, añctho faik. Baade asé ki, nouwa eriya. Yián lekíyum dé nine, N I N E, nine uggúa asé dé uore foijjí dé honá. Yián lekíyum dé nine, yián lekíyum dé keys, nine keys, nouwa sabi. Tóile yián lekíyum dé 10, T E N, 10 uggúa foijjí dé lastor ibá eriya. 10 yián lekíyum books, ibá yián lekí diyum. 10 books, 10 boi. Tói ibá lekí diyum dé, incállah faribá, tó beci asan, beci asan. Tó assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.